Haaix dauh oix zoux hlo, wuov dauh oix zuqc zoux faix jiex. Haaix dauh zoux bieiv, wuov dauh oix zuqc zoux hnangv bou nor. Haaix dauh zoux gauh hlo, zueiz jienv wuov dauh fai liuc leiz wuov dauh, zueiz jienv nyanc wuov dauh maiv zeiz? Mv baac yie caux meih mbuo yiem hnangv liuc leiz wuov dauh nor. Buangh zuqc kouv meih mbuo yaac maiv guangc yie. Yie nyei Die hnangv haaix nor liuc leiz guoqv bun yie, yie oix hnangv wuov nor liuc leiz yietc nyungc bun meih mbuo, se bun meih mbuo yiem yie nyei guoqv caux yie juangc dieh nyanc juangc dieh hopv. Meih mbuo oix duqv zueiz weic 72 fingx I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaic maiv maaih haaix dauh maaic Ziouv saah? Simon aah, Simon, faix fim oc. Saadaan ninh oix daaih seix meih, weic ginv cuotv kuv mienh yiem orqv mienh mbu'ndongx hnangv mienh nyiemz cuqv nor. Mv baac yie weic meih tengx Tin-Hungh tov bun meih nyei sienx fim maiv ndortv. Meih goiv hnyouv nzuonx daaih wuov zanc oix zuqc tengx meih nyei gorx-youz henv jiez daaih. Ziouv aah! Yie mbenc ziangx laengz caux meih bieqc loh, fai caux meih yietc ndui daic. Bide aah! Yie mbuox meih oc, ih hnoi jai maiv gaengh nqaaix, meih oix gorngv buo nzunc meih maiv hiuv duqv yie. Paaiv meih mbuo mingh wuov nzunc yie gorngv maiv dungx dorh nyaanh, mbu'jorngx caux heh. Meih mbuo caa haaix nyungc? Maiv lorqc, maiv caa haaix nyungc. Ih zanc haaix dauh maaih nyaanh, mbuoqc, mbu'jorngx, heh oix zuqc dorh jienv mingh. Haaix dauh maiv maaih nzuqc ndaauv oix zuqc maaiz domh lui mingh maaiz zung nzuqc. Yie mbuox meih mbuo, Ging-Sou fiev jienv gorngv ninh oix zuqc funx yie caux zuiz-mienh fih hnangv. Naaiv deix waac oix cuotv yiem yie cuotv daaih zungv cuotv jienv aqv. Naaiv, mbuo maaih i zung nzuqc mi'aqv. I zung gaux aqv.